Primeiru-Ministru husu entidade hotu iha Viqueque servisu hamutuk hodi dezenvolve sira-nia munisípiu. Iha ámbitu diálogu ho autoridade munisipál, postu administrativu lokál no intelektuál sira, hodi haree besik servisu munisipál husi rezultadu avaliasaun kondisaun mínima iha munisípiu Viqueque, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão esplika kona-ba konteúdu loloos husi polítika desentralizasaun podér lokál, maka autoridade sira tenke servisu ho fuan no laran tomak ba povu no rai iha munisípiu Viqueque. Xefe Governu bolu atensaun ba rekomendasaun sira ne'ebé ekipa halo ona avaliasaun no fó ba diretór servisu munisipál sira. Ne'ebé, ohin temi, karau barak, bosene barak, bosene barak, buka took. Insentiva. La'ós katak atu halo iha aldeia, kuidadu. Mas intelektuais sira, joven sira ne'ebé sai ona matenek, lalika dehan katak ha'u atu buka sai ministru, sai deputadu, sai ida-ne'e. Buka, husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele fó ba rai ida-ne'e. Iha buat oioin. Ohin dehan iha karik ikan, iha ne'e iha ikan ida, ema la sosa. Mosu took ema ida, nia sosa hotu tau iha jeleira ida, i depois bá fa'an took iha foho leten sira ne'ebá, konvida nia ema ida ne'ebá, hodi fa'an took. Se la ajuda iha ne'e, tanba iha ne'e sosa hotu ona bá iha ne'ebá, sira bele sosa fó han fali ikan ba labarik sira. I boot sira hakarak han ikan tanba foho ne'ebá, sira bele sosa. Buat oioin, ida-ne'e mak atu entrega ba imi nu'udar governu lokál. Ha'u temi ida-ne'e, ha'u temi atu reforsa imi-nia kbiit iha jestaun osan, iha planeamentu, monitorizasaun, relatóriu, buat sira-ne'e hotu tanba sá, tanba ohin mós temi fó tiha ona, bainhira mak Asembleia ne'e bele harii. Ita hatene katak sei iha Asembleia, sei iha eleisoens ba deputadus munisípiu ninian. I deputadus munisípiu ninian husi rai ida-ne'e. Sei la lakon tempu, ema Viqueque oan ida iha ne'ebá, tenke bá fali Oekusi ne'ebá. Ema deputadu husi Suai nian, tenke bá fali Lautém ne'ebá. Mas iha ne'e rasik, husi partidu sira iha ne'e, Viqueque nia oan sira bá tuur iha ne'ebá, iha ne'ebá mak sei iha kontrolu loloos. Nusá, sei husu ba diretór sira, i mós, oh, sira mak la'ós diretores. Imi halo planu tau tiha ona osan. Ministru Administrasaun Estatál hateten, iha tinan ne'e governu sei avalia fali rekomendasaun sira ne'ebé iha molok hakat ba eleisaun Kámara Munisipál. Fulan-fulan tenke hasoru malu, ko'alia ba malu. Antes imi atu ba konsellu, imi-nia frakeza ne'e imi la ko'alia ba malu. Hotu-hotu telefone ba leten ne'ebá, fulan-fulan tenke ko'alia ba malu. Para ita mai. Ou egoízmu, ou la konfia malu, ou, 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 ou. Tanba juñu, jullu sei avaliasaun ida-ne'e. Ohin hotu-hotu dehan, ó ministru, ó primeiru-ministru atu fó. Depois de avaliasaun ne'e remata, sei lori ba Konsellu Ministru aprova rezolusaun ida. Rezolusaun ida, item sira ohin ha'u dehan 19.8 ne'e sei avalia ida-idak. Lae, nia bele bá mas ida-ne'e nia seidauk kumpre. Nia bele bá mas ida-ne'e nia halo la di'ak. Ida maka koordenasaun. Se lakohi rona malu, lakohi koordena malu, sei la bá. Mas ha'u ohin ha'u dehan tiha katak kurikalan iha observasaun ida, imi hahú hatudu ona imi iha diálogu. Mantein ida-ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hatete, Viqueque oan sei servisu hamutuk hodi hadi'a povu nia moris. Segundu, dezenvolve no haburas ekonomia komunitária. Terseiru, dezenvolve no mellora infraestrutura báziku. Kuatru, hametin governasaun lokál ida ne'ebé efikás, transparénsia, inkluzivu no kolaborativu. Kintu, promove dezenvolvimentu munisipál ne'ebé konsidera ba igualdade jéneru no inkluzaun sosiál. Ikusliu atu dehan katak atu atinje ba vizaun no misaun ne'ebé maka munisípiu tau, Viqueque mai kedas ho lema ida maka hamutuk hatetu povu moris di'ak. Rekomendasaun sira bazeia ba ekipa avaliasaun kondisaun mínima mak Viqueque tenke iha planeamentu no monitorizasaun, jestaun finanseira no aprovizionamentu iha Viqueque tenke kria sistema kontrolu finanseiru hodi fasilita relatóriu finanseira, kontratasaun públika iha Viqueque tenke iha mapeamentu, planu orsamentu no kabimentu orsamentu. Monografia no demografia Viqueque obrigatóriu atualiza dadus no informasaun iha nivel postu administrativu no suku mensalmente. Antes ne'e, relatóriu prelimináriu ba avaliasaun kondisaun mínima iha territóriu nasionál hatudu munisípiu lima hetan valór muito bom. Tuir planu eleisaun Kámara Munisipál sei hala'o iha tinan 2027, maibé munisípiu sira ne'ebé maka atu hakat ba eleisaun munisipál depende ba desizaun husi Konsellu Ministru. Ekipa kobertura, GMN.